Daj Boże, dobry dzień. Dobry dzień. Poznałam Panią jako znakomitą nauczycielkę języka i kultury łękowskiej, ale dopiero teraz mam okazję na spokojnie Panią zapytać, jaka jest historia Pani rodziny? Historia mojej rodziny, no skomplikowana, jak i większości rodzin łękowskich. Może pokażę Pani nasz album rodzinny. Mam tutaj trochę ciekawych fotografii, jeszcze takich z lat 30. Nawet jedna się trafiła. Pokażę może jak to wyglądało. Tutaj sobie siądę bliżej i będzie łatwiej, tylko tutaj troszeczkę musimy przerzucić, ponieważ ja nie układałam ich chronologicznie i będziemy musieli trochę wracać, trochę przekładać. Tutaj są osoby bardzo ważne dla mnie w tym albumie. Tutaj są chyba jedne ze starszych zdjęć. Tak, to jest najstarsze zdjęcie, jakie mam. Tak. Tutaj ta dziewczynka to jest moja babcia. Babcia Melania. Tutaj jest jej nieżyjący brat, a tutaj jest moja prababka. I to zdjęcie zostało zrobione tutaj, w tej miejscowości, czy Wańczowej? Czy było? Podejrzewam, że to zdjęcie zostało zrobione w Hańczowej, gdzieś w połowie może lat 30., może na początku lat 30. ubiegłego wieku. To jest mój pradziadek. Tak, a mój pradziadek w ogóle głuchoniemy. Tak, a to jest naprawdę bezcenne. Właśnie moje pytanie jest takie, rozumiem, że oczywiście to chyba oczywista sprawa, że również Pani rodzina została dotknięta przez akcję Wisła. Tak, oczywiście. Potem To zdjęcie zostało wzięte, rozumiem, że był jeden z nielicznych właśnie, które udało się przechowywać de facto puszczając dom. podejrzewam, że w ogóle jedyne jakie zostało zrobione. Tak. I na szczęście przetrwało. I później mam już zdjęcia właśnie z wysiedlenia. Tutaj dalsze zdjęcia to już są z wysiedlenia. Tutaj jeszcze zobaczymy to dalej, ponieważ popełniłam błąd. To chyże. Tak, to są właśnie chyże. To jest zdjęcie zrobione w ogóle po wysiedleniu. To jest miejscowość Stawisza. Tak, stąd pochodziła siostra mojego dziadka. I wróćmy nawet tutaj jednak w tą stronę. Tutaj są zdjęcia, że tak powiem, z zachodu. Tak, to są moi dziadkowie. Tutaj jest tata i jego brat młodszy o 2 lata. A tutaj jest właśnie siostra mojego dziadka. Bardzo ważna osoba dla mnie. A tutaj więcej widać. Właśnie, może od razu bym zapytała, które osoby właśnie z Pani rodziny najwięcej były w stanie właśnie przekazywać tej przynależności kulturowej, etnicznej, także właśnie i wartości, i miłość do Łękoszczyzny. To na pewno była ciotka Krystyna. Ona była urodzona w 1913 roku. Ona najwięcej wiedziała, najwięcej pamiętała, bardzo dużo przeżyła, właściwie te wszystkie zawieruchy historyczne, ponieważ pradziadek Dymitr, w momencie, kiedy ona przyszła na świat, on był na froncie. Także jej wczesne dzieciństwo, to ona go po prostu nie znała. Tak. Poznała go dopiero w wieku około 5 lat, kiedy wojna się skończyła, I wojna światowa, kiedy dziadek wrócił z frontu. Także o tym wszystkim, co się działo wtedy i później, dowiadywałam się właśnie od niej. Rozumiem. Czy było tak, że mężczyźni może mieli większe problemy w przekazywaniu właśnie informacji, wiadomości o własnej kulturze i kobiety natomiast zazwyczaj
bardziej chętne były do rozmowy, bo odniosłam takie wrażenie właśnie teraz porównując te nasze różne inne rozmowy, że być może, to oczywiście może pani ewentualnie to potwierdzać czy nie, właśnie mężczyźni najczęściej milczeli. Może trauma właśnie w nich był w jakiś sposób bardziej dotkliwy, czy doprowadziła w każdym razie do właśnie... Bardzo prawdopodobnie, bardzo to prawdopodobne, ponieważ większość takich faktów różnych z życia rodziny to dowiadywałam się właśnie od babek, od kobiet. Tak, rozumiem, tak. I tu rozumiem, że język łemkowski ciągle został w rodzinie, bez przerwy. Tak, to był mój pierwszy język. Tak. Polskiego nauczyłam się jako drugiego w przedszkolu. Tak. A przedszkole, które pani uczęszczała i szkoła też, to wszystko, no, to były właśnie szkoły, to były instytucje, gdzie mówiło się tylko po polsku, czy była też możliwość, żeby akurat mieć lekcję języka łemkowskiego? Na przykład jak zbierała się jakaś grupa, bo dzisiejsze szkoły podobno oferują coś podobnego tutaj. To były wczesne lata 90., taki początek lat 90. i to nie było możliwe wtedy. Rozumiem. A to wynikało z tego, że jeszcze nie było tak wielu chętnych. No teraz to się rozkręciło natomiast. Podejrzewam, że propozycja. chętni by się znaleźli, ale to nie było takich, że tak powiem, rozwiązań systemowych na to. Tak. Teraz mamy to po prostu zagwarantowane przez konstytucję, więc możemy i korzystamy. Wcześniej nie było takiej możliwości. Może po prostu nikt o tym nie myślał. W każdym razie, czy uważa pani, że akcja Wisła spowodowała pewne zmiany w zachowaniu społeczności łemkowskiej? Co się zmieniło po prostu też w sposobie myślenia? Czy nie? W sumie to wydarzenie historyczne nie spowodowało głębszych zmian właśnie. Zmieniło wszystko. Po prostu wszystko. Wywróciło wszystko, że tak powiem, do góry nogami. I wszystko musiało być zorganizowane na nowo, po nowemu i inaczej. To nie jest już takie samo. I te zmiany właśnie, czego dotyczą? Bo z drugiej strony można odnieść wrażenie, że po akcji Wisła nastąpił taki proces odbudowania wszystkiego, żeby nie tracić tego, co się pamiętało, co się wiedziało właśnie o sobie, o innych, tej samej społeczności, o kulturze własnej. Czy w odzyskiwaniu tych wartości i tego całego dorobku kulturowego, no powiedzmy, nastąpiły też jakieś zmiany, wtrącono nowości, czy z czymś nie można było sobie poradzić? Jak to przebiegało właśnie to odbudowywanie de facto własnego życia? To znaczy tak, bo sama ten proces tej odbudowy, no to mi się wydaje, że Łemkowie nie próżnowali oni od samego początku, kiedy zostali wywiezieni, oni po prostu się organizowali tam na obczyźnie. Chociażby organizując parafie. No, cerkiew to było właściwie, przynajmniej ja tak uważam, że to była jakby coś, co pomagało jednoczyć im się na nowo. No oczywiście to wszystko przebiegało bardzo trudno. To jest, że tak powiem, okres
jeszcze daleko przed moim urodzeniem, więc ja tak wszystkiego po prostu nie wiem dokładnie. No ale to, że byli bardzo mocno rozproszeni, w niczym nie pomagało. Czy pani wie o czym, co się bezpowrotnie zatraciło? O jakichś elementach, o jakiejś wiedzy czy umiejętnościach, o czymkolwiek. Jakieś elementy, które bezpowrotnie stracono i nie dało rady odbudować, odzyskać. Trudne pytanie. Naprawdę trudne pytanie. Mi się wydaje, że wiele zostało. Wiele utraciliśmy, tak. Trudno stwierdzić jednoznacznie, no, ja na wiele. Tak, tak. Jak wyglądało więc pani dzieciństwo? Co znaczyło dla pani być łękowskim dzieckiem wśród zapewne polskich kolegów? To znaczy całe moje dzieciństwo spędziłam tutaj, w Chończowej. Było tutaj przeważnie Łęków, czy prędzej, nie wiem, czy można tak... Nie była grupa łękowskich, była grupa łękowskich dzieci. No oczywiście przeważały dzieci polskie, ale lubiliśmy się. Także tutaj nie było żadnych spięć, traum, niczego niepokojącego. Aha. I małe dzieci właśnie jak słyszały, że pani zna także inny język, jakie były reakcje, czy... To znaczy dla siebie byliśmy tutaj od zawsze, także to dla nich nie było czymś nienaturalnym. Dobrze, czyli jest taka rzeczywistość multikulturowa. No i to pięknie, więc miejscowi wiedzą, wszyscy się po prostu znaliście. To dobrze. Czy wspomina pani może chwilę, gdy nabrała pani pełniejszą świadomość o własnej przynależności etnicznej, bo na początku jest ta faza właśnie taka naturalna. Język łękowski w domu, a później nabierasz taką takiej świadomości. I pytam o to, dlatego że też jestem ciekawą, kiedy pani pomyślała, żeby funkcjonować w społeczności łękowskiej jako też osoba przekazująca wartości kulturowe własne, może z własnego pochodzenia. Jak to było z tą świadomością właśnie o sobie? Świadomością historyczną też. No powiedzieć, bo tak naprawdę to mi towarzyszyło zawsze. I czy pani zawsze tak czuła też, jak będąc dzieckiem? Zawsze mnie to fascynowało, jak było dawniej. To było dla mnie ciekawe po prostu. A równocześnie pani czuła, że jest jakaś misja do spełnienia jednak, żeby kontrastować, wiadomo, bieg historii. Pani czuła od samego początku, że to jest taki świat, który może kiedyś w niezbyt dalekiej przyszłości zniknąć. Ja dalej się obawiam, że może zniknąć. Taką obawę, że na przykład za 50 lat, ja to zawsze dzieciom moim powtarzam, tym, które uczę, żeby po prostu pilnowały swojego, ponieważ za 50 lat może się okazać, że nas na przykład nie będzie. Prawda? No. I właśnie to pani pomyślała od razu, żeby stać się nauczycielką języka i kultury łękowskiej, czy też pomyślała o innych formach przekazywania właśnie wiedzy na temat własnych przodków i własnej kultury? Czy sztuki na przykład? Trudno powiedzieć. Ja tak szczerze mówiąc, to o szkole specjalnie nie myślałam nigdy. Bardziej mnie interesowały inne obszary. Tłumaczenia, pisanie,
ale nie szkoła. Jak to się zaczęło? Po prostu się stało, to tak powiem, po prostu się stało. A może pani miała jakiegoś mentora, czy profesora, a może po prostu nauczyciela kiedyś, który był dla pani, powiedzmy, pewnym wzorem, który panią zafascynował? To znaczy, tak, ja spotkałam w swoim życiu naprawdę, miałam dobrych nauczycieli. Od samego początku miałam naprawdę dobre wzorce, jeżeli o to chodzi. Także, ale tak jak mówię, jak już powiedziałam, sama nie planowała po prostu zostać nauczycielem. To po prostu się stało samo. Okej, jeszcze tak ogólnie pytałabym, czy są jakieś zachowania, jakiś sposób po prostu bycia, obcowania właśnie z innymi ludźmi, które uważa pani za typowe dla łęków? W stosunkach więc interpersonalnych, czy nawet wobec siebie samych. Tu chodzi o odsłanianie trochę tego ducha łękowskiego, który jest wspólny dość właśnie w społeczności łękowskiej. Co na przykład może być inne od świata wewnętrznego Polaków czy innych narodów ogólnie. Mi się wydaje, że Łemkowie mają takie silne poczucie wspólnoty. Także nie wiem, ktoś, kto patrzył na to z zewnątrz, to czasami nawet były takie komentarze, że nawet my się izolujemy w jakiś tam sposób. Że jesteśmy jacyś tacy zamknięci. Chociaż nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się. A skąd może pochodzić? Znaczy, to okej, to fakt, że rodzina trzyma się też zwarcie, czy Łękowie jako takie właśnie, skąd może pochodzić taki głos, takie przekonanie? Jest zupełnie nieuzasadnione, rozumiem. Też myślę tak, no na pewno się nie izolujemy. No nie wiem skąd. A jeżeli chodzi w ogóle o świat wartości, jakim jest to Łemko? Jeśli można parę przymiotników, tak, oczywiście tu koniecznie trzeba uogólniać, ale te przymiotniki mogłyby nam otworzyć choćby szczeliny. A może mężczyźni są inni i przekazują i w ogóle zabierają sobie troszkę inny świat niż kobiety i woli pani dzielić te przymiotniki według właśnie. Zależy od wieku. Zależy, bo starsi Łemkowie są na pewno inni jak ci młodzi. To już jest zupełnie co innego. Ci starsi to są po prostu tradycjonaliści. Młodzi już bywa, że niekoniecznie, choć również tradycji się trzymają, więc w pewnym sensie też są tradycjonalistami. Tak mi się wydaje, że tradycjonaliści. A to nie wiem, czy hojność, nie wiem, jak gościnność, zależy od czynności, znakomicie. Gościnność, na pewno gościnność. Dobrze, nie wiem, czy Łemko jest szczególnie surowe z Reniszek. Coś takiego, czy niekoniecznie. No to są ludzie bardzo pracowici. Tacy, którzy czasu nie marnują. Na pewno są pracowici. Może to jest ta surowość. Tak, bo nie ukrywam, że właśnie wymieniłam taki przymiotnik, bo tak mi się wydawało właśnie z zewnątrz, że jednak ta praca jest to coś absolutnie ważnym, czymś ważnym, który w jakiś sposób też trochę określa człowieka, jeżeli chodzi o obowiązkowość i o taki walor pozytywny. Tak, dużo od siebie wymagają. Wiesz? A ciekawa jestem, czy wśród dzisiejszych młodych Łemków
to też jest takie szczególnie otwarcie względnie innych etniczności. Jak się młodzież zachowuje teraz? Na czym polega jej otwartość? Względnie właśnie w odróżnieniu powiedzmy od poprzedniej generacji. To jest coś, co następuje trochę wszędzie, ale mimo wszystko. Tak, no przede wszystkim tutaj już wykształcenie. Są to osoby po prostu wykształcone bardzo dobrze już, obyte ze światem. Także może to właśnie tak otworzyło tych młodych na świat. Bo dawniej to jeszcze tutaj, jeżeli mówimy o naszych dziadkach, to najczęściej kończyli szkołę kilkuklasową, prawda? Tak. Nasi rodzice już poszli dalej. No a młodzi teraz już po prostu korzystają ze świata i jego możliwości pełnymi garściami. A zauważyła może Pani pewne tendencje, co najczęściej, jakie studia najczęściej może wybierają? Czy jest szczególna wrażliwość dla sztuki, czy dla literatury, dla niektórych właśnie w szczególności sektorów, powiedzmy, nie? Wydaje mi się, że praktyczne to są osoby. Także, nie wiem, wybierają takie kierunki jak, nie wiem, prawo, medycyna. Cokolwiek, nie? Tak, niekoniecznie. Nie, bardzo po prostu kierują się swoimi jakby pasjami, upodobaniami. Bardzo różnie. Wracając do Pani życia, czy Pani czuje, że są pewne rzeczy, które Pani potrzebuje wytłumaczyć, na przykład osobom, no nie tylko Polakom, ale osobom z innych kultur, o osobie, o własnych wartościach? Czy dochodzi czasami do pewnych nieporozumień, na przykład, bo to, co Pani ma w środku, jest trochę inne od tego, co inni mają. No bo to jest trudno może odróżnić, bo jest i kwestia osobowościowa, także właśnie tej tradycji. Czy jeżeli widzę, że nie ma pola do dyskusji, to po prostu nie rozmawiam o tym. Zwyczajnie daję spokój, odpuszcza. Także jeżeli widzę, że nie ma sensu, to po prostu o tym nie mówię. Jeżeli nie ma zrozumienia z tej drugiej strony, rzeczywiście. Dobrze, to zrozumiem. Ogólnie, jeśli chodzi o ten nasz dzisiejszy świat, czy jest coś, co uważa Pani, że stawia pewne przeszkody dla rozwoju kultury łemkowskiej, dla zachowywania równocześnie właśnie tej integralności, tej grupy etnicznej? To jeszcze można cały czas tak ją nazwać. To grupa etniczna. Czy coś przeszkadza? Jakieś czynniki właśnie i zauważa Pani pewne zagrożenia, skąd pochodzące? Wydaje mi się, że coraz bardziej się rozpraszamy po tym świecie. Świat jest otwarty coraz bardziej i rozchodzimy się po świecie. Także trudniej nam będzie się na pewno integrować, tak jak do tej pory. A w międzyczasie są wymyślone jakieś sposoby, żeby jakoś trzymać się w kontakcie. Nie wiem, czy są jakieś portale, Pani słyszała o jakichś możliwościach trzymania się tak jakby w sposób, powiedzmy, zwarty. A co trudno tak powiedzieć, ale... Bo myślę, że wszyscy korzystają z mediów społecznościowych, także z oceanu. oczywiście, tak, jak się chce, jeżeli się chce, to można. Oczywiście. I jakie aspekty czy cechy kultury łemkowskiej uważa Pani za najbardziej fascynujące? Może też Pani pomyśleć o osobach, które Pani spotykała, nie pochodzące właśnie z kultury łemkowskiej. Może Pani słyszała o tym, ciekawie, że Łemkowie mają to, albo myślą tak, nie wiem, coś w tym stylu.
Czy usłyszałam? Aha, takie opinie, tak? Tak, że coś jest ciekawie fascynujące. Szczególnie. To może Trudno mi powiedzieć, ale to kwestia też... to jest kwestia zainteresowań, bo to można podzielić na wiele dziedzin. Tak. Każdego interesuje co innego i każdego będzie fascynować co innego, prawda? Mnie na przykład fascynują zwyczaje dawne. Super. Czyli pani jak ma wybrać właśnie co pokazywać najciekawszego, żeby też przyciągnąć młodych do nauki, to pani pokazuje de facto zwyczaje. Tak, dawne zwyczaje, jakieś tradycje. To jest dla mnie ciekawe. Tak. A jeśli chodzi o religię, aspekty właśnie takie dotyczące wiary, jak to wygląda? Też w szkole trzeba pielęgnować tam tą część, tą tak jakby kulturę w sposób szczególny, czy raczej rodziny? Tym się zajmują w domu, a w szkole nie ma. Jest religia. Mogą dzieci korzystać i z religii prawosławnej i grecko-katolickiej, ale generalnie to jest rola rodziców, przynajmniej ja to uważam. Rozumiem. Które pani uważa za najbardziej głęboko zakorzeniona w tradycji łękowskiej, w kulturze łękowskiej? Tradycja właśnie taka grecko-katolicka, czy to prawosławna? Jakie wyznanie właśnie? Ja jestem wyznania prawosławnego, ale na przykład moja babcia jedna była grekokatoliczką. Ja mam w rodzinie i prawosławnych, i grekokatolików, i katolików. A to nie było nigdy powodem szczególnych problemów? Nie wiem. W rodzinie raczej nie. Rozumiem, przynajmniej. Zależy. Rozumiem. A dzisiaj jak wygląda? No możliwe, że to kiedyś sprawy religijne bardziej dzieliły, a dzisiaj... Dzisiaj też potrafię. Też potrafią. Rozumiem. Jeżeli chodzi o właśnie promowanie kultury łękowskiej, jeśli chodzi o właśnie możliwości jak najlepszego po prostu przetrwania i trwania i życia w ogóle tak tutaj po łękowsku. Jak myślisz, że Polacy, bo tu jesteśmy osadzeni po prostu w Polsce, mogliby pomóc? Czy pani pomyślała jakiś czasami, dobrze by było, gdyby akurat była taka pomoc albo taka instytucja, gdzie pani czuje, że czegoś brakuje, a można by było stworzyć? To znaczy pomoc ze strony państwa polskiego? Tak, ale też oczywiście najpierw to, ale może też pani powiedzieć, jeżeli natomiast zwykły Polak, zwykła osoba, bo ja tu na przykład jako osoba po prostu nie należąca do grupy etnicznej łękowskiej mogłabym coś zrobić, żeby zrobić coś dobrego dla właśnie Braundałaku. To znaczy pani robi bardzo dużo dobrego, ale może coś innego też, a można też, bo to jest też ta bardzo delikatna sprawa, bo czasami to jest tak, że niby chce się pomóc, a robi się krzywdę niestąd. I może pani zna jakieś przykłady takich sytuacji, albo może ostrzegać przed pewnymi zachowaniami. Są takie zachowania, które mnie faktycznie denerwują. Może zacznijmy. Ktoś właśnie myśli, że robi dobrze, ale nie do końca. Przykład takiej sytuacji. No, na przykład niektórzy potrafią, żeby tu nikogo nie urazić, potrafią to zmonetyzować, czy to tak. I czasami ja na przykład wolę o czymś też za szeroko i za głęboko nie mówić, żeby po prostu zachować jak najwięcej dla siebie, bo widzę, że są takie właśnie przykłady takich działań. Czy dowiedziałam się osobiście o nadużyciu nazwy
łękowski, na przykład jeżeli chodzi o przeprowadzenie pewnych różnych działalności też gospodarczych, że tak trochę pochopnie używają właśnie ten przymiotnik, byli w jakiś sposób tak komercyjny rzeczywiście. Mieć z tego jakiś... No, o czymś takim właśnie o czymś takim myślę. Kreowanie się na jakichś takich nie wiadomo jakich znawców tematu też mnie to denerwuje, chociaż osoby na przykład nie mają jednym. A z czym są państwo, jako oczywiście Łękowie, mieszani czasami? Myleni? Jakie są najczęstsze błędy? Też nawet nazewnickie rzeczy, które pojawiają się właśnie z Łęków. Okazuje się, że właśnie to jest nieprawidłowe nazewnictwo i powinnoś trochę bardziej uważać, żeby nie przypisywać pewnie rzeczywistości Łękom, bo one są obce po prostu. To tutaj byśmy właśnie weszli też w kwestię tych takich trochę podziałów. Bo wiadomo, że na przykład część Łemków uważa się za Ukraińców, część Łemków uważa się po prostu za Łemków i tutaj różne takie tarcia. Tak. Czyli ci, którzy uważają, że za Łęków właściwych, to są ci, którzy jednak są i przebywają przeważnie tutaj w Polsce, czy niekoniecznie, także od strony słowackiej. Nie wiem, czy najczęściej Łękowie się czują tak jakby Łemkami, które właśnie korzenie są tu w danym miejscu, bo tu Ukraina jest dość wysunięta, więc to nie wiem, czy w ogóle też te przekonania są oparte o faktach naukowych, stwierdzonych, czy nie zawsze. To jest bardzo trudny temat. Bardzo trudny temat i Gdzie zależy też od tradycji rodziny, od przekazywań takich. też mi się tak wydaje, ale tutaj to naukowcy się spierają od długiego czasu. Takie no pod. Tak, I to trudno tutaj jednoznacznie powiedzieć. tak. A teraz przypomina na myśl właśnie nazwa tego naszyjnika pięknego. Jak się nazywa ten piękny naszyjnik łękowski? Myśli pani zapodne o krylu. Tak. Dokładnie. Krylnika, tak, ale ona nie jest tutaj charakterystyczna dla tego regionu, tylko bardziej dla wschodniej Łękoliny. To jest Komańcza. A w tym właśnie, skoro rozmawiamy o takich elementach właśnie ozdobnych dla kobiet, i gdyby ktoś chciał znaleźć właśnie takie prawdziwe, tradycyjne właśnie produkty takiego rodzaju, jest szansa, żeby je znaleźć, ktoś je produkuje, jest jakoś utrwalana ta tradycja właśnie produkowania takich. Ale myśli pani o przedmiotach codziennego użytku, czy ogólnie o jakichś ozdobach? Tak. Niekoniecznie związane ze strojem ludowym, tylko po prostu tak na co dzień. Nie wiem, czy takie rękodzieło też się rozwinęło wcześniej. Powiem szczerze, że mało wiem o tym. Taka biżuteria, powiedzmy, łękowska. Czyli jest ta pani, która się zajmuje wytwarzaniem tej biżuterii. Ona mieszka w Krzywej. Poczujesz też? Tak, i wytwarza między innymi, wyplata z koralików te krywulki i masę innej biżuterii. Znakomicie, czyli to jest? To jest. Świetnie. Co jeszcze można, jeżeli chodzi o łękowskie rękodzieło dzisiaj znaleźć? Odniosłam wrażenie, że brakuje mi trochę ceramiki, ale też się zastanawiam, czy w ogóle ceramika była takim elementem tutaj rozbijanym. Raczej nie. Takimi wzorami szczególnymi. Tą ceramika to bardziej mi się wydaje ta słowacka strona. Rozumiem. Tutaj nie. Czyli coś tak jak Bolesławiec, czegoś, bo ta bolesławska rozpoznawalna. Nie. Jeżeli coś było, to były to bardzo proste, jakieś przedmioty. Bardzo proste. A czy można dzisiaj znaleźć tak kowskiego, co można
kupić oprócz to nie chcę, ale nie wiem, czy zostało jakieś rękodzieło na przykład, które jednak dotyczy ubioru bardziej, czy w tym kierunku iść, co byli. Coś z rękowymi móc zabrać ze sobą jako na przykład pamiątkę, który w jakiś sposób oryginalny, prawdziwy nawiązuje do przyszłości. Oprócz oczywiście minimalnych rzeczy, to też nie jest mało, ale nie wiem, czy koszule, może jakieś czy obuwia. Żeby coś zakupić, to trudno. Raczej trzeba by było po prostu zamówić. Po prostu zamówić. To nie przypominam sobie, żeby gdzieś było tak po prostu dostępne. Mhm. I teraz, dobrze, rozmawiałyśmy właśnie również o przedmiotach, ale wróćmy do języka. Czy są jakieś wyrazy języka łękowskiego, które czuje Pani, że zawierają duch łękowski w jakiś sposób? Czy ze względu na brzmienie, czy ze względu na konkretne dezygnaty po prostu tych słów? Może Pani wymienić, ile Pani chce. Bo łękowskie oczywiście, a potem Pani tłumaczy nam, o co chodzi. No to na pewno bardzo ważne to jest to słowo len, prawda? Mhm. Tak, i tutaj warto przypominać, jakie jest znaczenie tylko używane. Tylko. Mhm. No, od tego się wzięła nasza nazwa, prawda? Łękowiek. Mhm. I wiem, że nie sami Łękowie nazywali siebie Łękowie, tylko z zewnątrz oni właśnie dostali, tak jak to określenie. Co jest ważne tak dla mnie osobiście, no to ważne słowo chyża. Dom. To jest wszystko, prawda? To jest najważniejsze. Tak, najważniejsze, co mam, prawda? Tak. A jeśli chodzi o przyrodę, coś, co tutaj rośnie, które każde łęko ma przed oczami, tylko wychodzi na ścieżkę, na ulicę, czy przed domem po prostu. Czy przed domem jakaś charakterystyczna roślina? Tak, może być trawa, może być drzewo, coś. Nie wiem, ja może podam takie słowo, które po prostu bardzo lubię i mi się podoba. Tak. Swerbołuska. Dzika róża. To też jest tutaj częsty. No świetnie. A jeśli chodzi o kolory właśnie łękowym? No to może jak wyjrzymy za okno. Bo nie wiem, bardzo dużo kolorów teraz, mnóstwo. To kolor barnasty. To jest taki, dla mnie to jest taki typowo jesienny kolor, czerwono-brązowy. I barnasty to odnosi się do takiej trochę mieszaniny. Tak, mieszanki czerwieni i brązu. Znakomicie. A których inne, to jest bardzo ciekawe, bo brzmią zupełnie inaczej niż po polsku na przykład. One to są zupełnie nowe. Chętnie posłucham jeszcze parę. Pozostałe brzmią dosyć podobnie do polskich. Ten jest najbardziej taki właśnie nietypowy, ten barnasty. Też nie taki typowo jesienny kolor. Będziemy pamiętać. Natomiast właśnie, czuje Pani, że właśnie ta nowoczesność może też stanowić przeszkodą wręcz dla kultury łękowskiej? To wracając właśnie znów ogólnie do Musimy iść z duchem czasu, jeżeli będziemy stać w miejscu, nie będziemy się rozwijać. Mhm. A ma Pani jakieś pomysły, na przykład w jaki sposób można wykorzystać tą nowoczesność, żeby wyfunkcjonować? Ja nie wiem, ja próbowałam namówić swoich uczniów, mam takich zdolnych uczniów, żeby wykorzystać programowanie i sztuczną inteligencję do tego, żeby prowadzić Łękowski na przykład do gier komputerowych. To znakomite. Ale nie wiem, czy nam się to uda. Tak, ale to jest wyzwanie. To jest dużo wyzwanie. Nie mamy narzędzi przede wszystkim. Oni by to zrobili. To są bardzo zdolne dzieci, ale po prostu nie mamy narzędzi. Tak. No, rozumiem, że w takim zakresie, oczywiście tylko w tym trzeba od czasu do czasu wymyśleć nowe wyrazy, które by... Chociażby po to. Tak, próbowałem. Tak, wykonałabym taki nawet międzyszkolny projekt, ale
Ale podejrzewam, że może nic z tego nie wyjść, bo tak jak mówię, nie mamy odpowiednich do tego narzędzi. Tak, ale najważniejsze jest to, żeby choćby, prawda, próbować, wymyśleć. To jest najważniejsze. A z drugiej strony, właśnie, jak powstają nowe wyrazy łąkowskie? Z Pani doświadczenia właśnie, to na jakiej podstawie można tworzyć nowy wyraz? Czy sięgnąć do takiego języka, który korzysta z alfabetu, właśnie z cyrylicy, czy raczej pójść w kierunku polskiego? Co najbardziej pomaga rozwijać ogólnie, jak to funkcjonuje? No takie słowo nowe to przede wszystkim musi pasować do tego języka, musi swoim brzmieniem pasować. To nie jest łatwe. Naprawdę, to nie jest łatwe, bo wymyślić można dużo i można wszystko, ale czy to będzie właściwe? Także to nie jest łatwe. Tak, a czuje Pani, że jest też duża kontrola nad tym, co powstaje nowego w języku łękowskim, czy raczej język łękowski rozwija się przede wszystkim w domu i właśnie na ile jest jakaś ręka, która to wszystko tak jakby sprawdza, przyczecowuje? Znaczy, no oczywiście są prowadzone różne prace nad nie wiem, ujednoliceniem, czy ortografii, czy kodyfikowaniem pewnych rzeczy. Także to no, nie dzieje się samo. Dobrze, jest weź nad tym czuwa te tak, tak. Dobrze, czułam i to ja się bardzo cieszę, bo wiem, że jest też język łękowski jako język maturalny. To oby iść jak najdłużej, aby tak zawsze było, bo rzeczywiście jest to bardzo, bardzo ważne. Dlaczego jest kurs języka łękowskiego na uniwersytecie? Sama Pani też chodziła na kurs łękowski w uniwersytecie, czy nie potrzebowała, bo de facto ja po łękinią nie pomyślałam. To znaczy moje studia, no to jakby połowa tych, bo ja skończyłam filologię rosyjską z językiem rusińsko-łękowskim. Więc to były tak jakby dwa kierunki jednym. I oprócz tej filologii rosyjskiej, to tak uczyliśmy się po prostu języka łękowskiego. Była taka filologia jakby druga, równoległa. Czy czuje Pani, że kultura łękowska jest też wystarczająco pokazywana? I czy ta świadomość właśnie o kulturze łękowskiej jest jeszcze powszechna? Czy mogłaby być lepsza? Jak to Pani czuje właśnie? Kto jest zainteresowany i chce wiedzieć, to wie po prostu. Myślę, że znajdą się takie osoby, które nie mają bladego pojęcia o tym, że coś takiego w ogóle jest. A czy można jakoś lepiej formułować? Bo zawsze można coś poprawić, prawda? Trudno powiedzieć. Czy są jakieś aspekty, teraz wracając właśnie do ducha łękowskiego, aspekty bycia łękiem, które pozostają według Pani najmniej dostępne osobom pochodzącym z innych kultur, co na przykład też trudno przekazywać. Nie wiem, czy też Pani miała uczniów polskich, którzy nie mieli w ogóle pochodzenia łękowskiego i akurat jednak, bo na przykład rodzice pragnęli, żeby poznali właśnie lepiej tą kulturę, czy bywają takie przypadki, że ktoś zupełnie z zewnątrz, nawet jako dziecko, jako bardzo młody człowiek zbliży się do kultury łękowskiej, co trzeba wtedy wytłumaczyć? Znaczy generalnie, przepraszam, ja też byłam Pani uczennicą, więc faktycznie jestem. I co Pani czuła, że do mnie trochę trudniej docierało właśnie od spraw technicznych, praktycznych po spraw ewentualnie duchowych. Tu proszę szczerze, nie ma problemu w ogóle, szczerość mówię. Ja miałam kiedyś, może opowiem jaki miałam przypadek, nie wiem, przygodę, przyjemność z jaką osobą. To była moja koleżanka, współlokatorka w akademiku, której powiedziałam, że jestem takiego a takiego wyznania. Zrobiła wielkie oczy
i po prostu nie za bardzo wiedziała, że takie osoby w Polsce w ogóle są. Także no też zależy, na kogo trafimy. Tak. Tutaj lokalnie raczej tak się nie dziwią ludzie, ponieważ wiedzą o tym, spotykają się z tym na co dzień, także nie jest to dla nich jakimś, nie wiem, zaskoczeniem niektóre rzeczy. Ale zdarzają się też takie osoby, które po prostu no nie wiedzą. I wtedy właśnie, jak pani kompletnie nic nie wiedzą. Tak, to tak. A pierwsze informacje, jakie pani dostarcza w takich sytuacjach? Żeby troszkę poczytała. Kupowała sobie. Tak. Byłam bardzo szczera wobec niej i kazała mi troszeczkę poczytać. I potem będziemy mogły rozmawiać. Okej. Tak. Tak, bo faktycznie są takie czasy, że naprawdę materiałów jest i dla zgłębiania po prostu pewnych tematów i jest tego coraz więcej praktycznie. I dla ciekawości, jak pani właśnie czuje się wiedząc, że o kulturze łękowskiej można usłyszeć nawet na Sycylii? Zupełnie w innej kulturze. Jakie są pani wrażenia wobec takiego faktu? Czego pani się obawia? Bo może to niekoniecznie jest to pozytywne, prawda? To nie jest, to jest sytuacja absolutnie niezwykła. To jest kultura żyjąca, funkcjonująca, a tam trafia nagle. Nie wiem, czy to w pewnym sensie panią też trochę niepokoi. Nie, że na co To akurat nie. Nie. To mnie nie niepokoi, to mnie bardziej cieszy. A uważa pani, że to jest dobry pomysł trafić do innej kultury, opowiadając właśnie o kulturze łękowskiej poprzez poezję? Czy uważa pani natomiast, że powinna być trochę inna kolejność? Co ta poezja? Jest to dobre wrota. Czy to właściwa droga? Tak. Na ile też? To... Musiałabym się nad tym głębiej zastanowić, ale trzeba próbować wszystkiego. Dlaczego nie poezja? Tak. Przecież opisuje, pokazuje świat w taki piękny sposób. Tak, wewnętrzny, i rzeczywiście sposób też nie bezpośredni, wydaje mi się, że też po prostu interesujący, bo chyba przyciąga bardziej niż sam opis po prostu rzeczywistości. Ma w sobie taki magnetyzm poezja łękowska, prawda? Tak, tak mi się wydaje. Tak, sądzę, że idziemy jeszcze w kierunku także pokazywania brzmienia języka łękowskiego. Jak tylko będzie na to okazja, to do słowa dołączymy także brzmienie. Oczywiście też mam pewne plany i kiedy się zrealizują, oczywiście sama nie da rady niczego zrobić, ale pomyślałam, że jest ważne także dodać brzmienie języka łękowskiego do tego wszystkiego. Ja do niedawna miałam wrażenie, że na przykład język polski to język najbardziej uduchowiony z tych, które znam, ale jak poznałam język łękowski, to czuję, że te litery właśnie, które pochodzą tak głębiej z gardła, nadają jeszcze bardziej takie wrażenie właśnie, że dusza jest w tym języku. A jak czuje pani ten rozwój języka? Ten rozwój języka łękowskiego jest właśnie dość szybki? Czy w porównaniu jest to porównywalne w ogóle do rozwoju języka polskiego, dajmy? Czy na przykład pani czuje jakieś braki tak na co dzień? Czy niekoniecznie? To na pewno nie funkcjonuje tak dobrze we wszystkich obszarach, prawda? Chociażby weźmy język urzędowy.
No to niekoniecznie. No już nie. Prawda? O ile można było kiedyś tam lat temu 100, może prędzej doszukać się jakichś dokumentów takich, to teraz trudno, jest wszystko po prostu oficjalnie po polsku. Na przykład nie we wszystkich obszarach się da. Tak, niestety. Ale tutaj widać, że jest chęć jednak cały czas wzięcia udziału właśnie w tym rozwoju. Widzę, że każdy jest tym to angażowany. Są osoby, które tłumaczą właśnie literaturę światową po to, żeby mieć okazję wzbogacania właśnie języka łękowskiego. I to jest proces, co tak na moje oczy jest to dość prężne, silne. Dlatego ja widzę naprawdę bardzo dużo możliwości też po prostu rozwojowe i funkcjonowania na bardzo długo po prostu w kultury łękowskiej. Choćby też w takim obszarze artystycznym, ale też nie tylko, bo jak młode pokolenia będą miały wystarczająco dużo zasobów, żeby móc komunikować, żeby móc jakoś funkcjonować, to będzie dobrze. I w ogóle każdy z Państwa tak naprawdę robi niesamowitą pracę, robotę. To widzę, że każdy naprawdę z Państwa jest absolutnie bezcenny i angażuje się bardzo pięknie w to. Do tej pory nie spotkałam przypadków wierności. Wiem, że na pewno są takie sytuacje, ale jednak nie aż tak wiele. I jakie Pani widzi perspektywy właśnie dla społeczności łękowskiej? Czy trwania, czy Pani wie na przykład też o takich sytuacjach, że są, dajmy, dzieci rodzin, które były łękowskie, mają korzenie właśnie łękowskie, nie praktykowały jednak już języka na przykład, bo różne były okoliczności, problemy, a wracają natomiast i te dzieci odzyskają język łękowski. I więc są takie powroty także duchowe, materialne w ogóle w całości do kultury łękowskiej. Zdarza się, oczywiście, że się takie zdarzają, nawet w takiej dalszej rodzinie. Jest taki przypadek, że ta osoba wie, że jest Łękiem i tak dalej, ale nie zna języka łękowskiego. Żałuje tego, mówi, bo mama mnie nie nauczyła. I są takie przypadki, też są takie przypadki. To przede wszystkim, że tak powiem, można stawać na głowie, będąc nauczycielem, ale jeżeli w domu pewne rzeczy nie są przekazywane, to czasami można zrobić wiele, ale nie da się zrobić wszystkiego. Tak. A czy przychodzi Pani na myśl jakiś sposób, który można właśnie tak wdrażać, żeby zachęcać kolejne pokolenia do tego, żeby przechowywać i kultywować kulturę łękowską? Jakieś strategie, jakieś pomysły, żeby zachęcać właśnie, bo czasami brakuje być może niewiele, a jeszcze jedna osoba by była właśnie by współpracowała w tym kierunku. Ważne są na pewno jakieś takie spotkania towarzyskie. Tak mi się wydaje, że to bardzo dużo dobrego robi. Właśnie takie spotkania towarzyskie, czy nie wiem, czy w jakichś stowarzyszeniach, jakichś organizacjach, ale po prostu, żeby ci młodzi się spotykali. To jest ważne, żeby mieli ze sobą kontakt. Przynajmniej w moim przypadku, tylko mojego pokolenia, to zdało egzamin. Tak. A według Pani tych okazji, tych instytucji, powiedzmy, mogłoby być więcej? Czy wystarczy na razie? To jest tylko kwestia po prostu propagowania właśnie wiedzy o ich istnieniu, o promowaniu ich działalności. Się do wszystkich sięga tak naprawdę ta możliwość dołączenia, na przykład oczyszczania poszczególnych miejsc. Tu chodzi także o naukę też między innymi tańca. I o tych wszystkich działalnościach w ogóle prowadzonych przez różne tutaj instytucje. Nie wymieniam teraz, bo ich jest kilka
i nie chcę też uprzywilejować niechcący niektóre, więc te nie wymieniam, ale czy one wystarczą? Czy powinno być jeszcze coś? No jest tutaj niewiele po prostu. Jest tutaj niewiele, więc nie wiem, czy ilość, jeżeli by było więcej takich instytucji różnych, czy to by coś zmieniło. Po prostu trzeba chcieć. Tak. Zachęcasz właśnie No, do tego, że przede wszystkim trzeba chcieć i tutaj rodzice muszą właśnie wykonać sporo pracy nad swoimi dziećmi, tak, żeby one też chciały i żeby wiedziały. Tak. Jeżeli chodzi tutaj o rzeczywistość właśnie geograficzną, łemkowską, a nawet nie tutejszą, czy są niektóre miejsca, to mogą być miasta, wsie, które przychodzą Pani na myśl, które są związane nie tylko z Pani życiem, ale w ogóle z łemkowością. Takie czy miejsca ważne, czy ze względu na ich znaczenie religijne, nie tylko, oczywiście w ogóle tu myślę o całej kulturze. Mogą być też miejsca po prostu Pani bliskie w sercu. Tak na podsumowanie. Zrobimy taką masę ważnych miejsc łemkowskich, o których nie chcemy zapominać. Mogą być miasta nawet czy wsie, które już nie istnieją. Trudno mi wybrać. Wszystko jest ważne. No naprawdę, wszystko jest ważne. To jest to jest całość. Jakoś, nie wiem, nie umiem tego podzielić tak na bardziej ważne i mniej ważne. Wszystko jest ważne. Ale naprawdę, takie szczególne miejsce? No, na przykład pochodzenie przodków, tak, żeby nie mieć. Pracuję w miejscu, z którego pochodzi mój dziadek, ale jakiegoś specjalnego związku emocjonalnego z tym miejscem jakoś nie czuję. Nie wiem, na pewno Hańczowa. To jest moja miejscowość, tutaj się wychowało. A większość życia tutaj spędziłam. Jedno życzenie, tak kończąc, pewnie, Czego sobie życzę? tak. Czy dla siebie, czy dla Łemków. To w ogóle jedno, co pewnie łączy jedno wszystko w jedną całość. Żebyśmy byli zawsze, żebyśmy przetrwali po prostu. Tego sobie życzę i wszystkim innym Łemkom. Myślę, że to jest najważniejsze. Tak. Żebyśmy zachowali po prostu to, co najcenniejsze dla nas. Tak mi się wydaje. I oby tak było. Ja sądzę, że wszyscy razem jakoś damy radę. To dziękuję kraśnie. Ja też dziękuję. Kraśnie za besidu.